tāpae i niʻa iho hōʻē ʻohipa. Parauhia e rātou CDI, ā. Te mātāmua ʻaita. Nā mai te mau tauturu ʻāpī nō te ʻohipa a te hau fenua ʻua haʻamatahia i te faʻaʻohipa, faʻataeraʻa i te piʻiraʻa mātete i te mau tētē, te mau ʻoire, te mau tāʻatiraʻa, tūraʻiraʻa i te taʻata ʻia roaʻa mai te faʻaauraʻa ʻohipa tāʻotiʻa ʻore. ʻUa haere mā, hōʻē tā tātou manihini e fāriʻi roa mai i teie nei pō, faʻatere hau e tīaʻau ra i te tuhaʻa o te ʻohipa, Vanina Korola. Tā tātou atoʻa mau upoʻo parau nō te ʻēhēhē nei, niu atoʻahia i teie nei mahana i te mau faʻanahonahoraʻa faʻanahohia nō te mau ʻanimara, mau ʻūria hoʻi rā tā tātou e hiʻo mai i teie nei pō, arataʻihia i teie nei pū SICPA, ʻua tupu ia i roto i te ʻāua o te fare ʻoire nō Punaʻauia. Mātauhia te mau pō tāpati atoʻa tā tātou ʻāpī tūʻaro e nō teie pō, hiʻo mai tātou i te vaʻa ora, faʻanahohia i Mataiahoe, haere atoʻa rā tātou i Fataua i roto i teie nei ʻāruʻi o te Muay Thai, arataʻihia e teie pupu Tini Thai Boxing. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō tāpati nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa, teie hoʻi ia mahana mātāmua nō ʻĀtopa, ʻia au te mau faʻaauraʻa, mai roto mai tō te faʻatereraʻa ʻāpī i te tuhaʻa o te ʻohipa, tūraʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi ʻia roaʻa mai te ʻohipa, tē vai ra te mau faʻaauraʻa ʻāpī, tiʻa ra mā, tiʻa mā, i roto atoʻa i te faʻanahoraʻa taiʻa, i riro ānei uiuiraʻa nā tātou i teie pō i niʻa iho i te faʻaauraʻa e te tau haʻapiʻipiʻiraʻa. Tumu parau, faʻaineinehia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Esther Paru Cordette, tei haere roa atu i roto i te fare ʻoire nō Faʻaʻā. ʻIa roto i manaʻo e nehenehe te mau ʻoire atoʻa e tipu pou i te taʻata. I te haere. ʻUa hope te tau o te mau tauturu tautīare CAE, ani pinepinehia i te mau tāvana. I teie mahana, ʻua terehia nā te pū ʻohipa a te hau fenua i te ʻēʻa ʻāfaro noa nō te haʻafārerei i teie mau taʻata e ʻimi nei i te ʻohipa e te mau taiete. E tāpae i niʻa iho hōʻē ʻohipa. Parauhia e rātou CDI, ā. Te mātāmua ʻaita. Haere noa ʻoe stage, stage, ʻaita e taʻa faʻahou, tei hea roa te mau rahiraʻa, mau jeune, mau feiā ʻāpī. Juste ici pour me renseigner. Nehenehe tā te mau taʻata e ʻimi nei i te ʻohipa, faʻaharuharuhia i te SEFI, e pātōtō roa i te ʻūputa o te mau fatu ʻohipa e tihepu nei, nā roto i te faʻanahoraʻa tiʻa mā. Tiʻa mā. Tiʻa mā, rāveʻa teie nō te hōʻē taʻata e ani nei i te ʻohipa, e riro roa i te mahana mātāmuaraʻa rā o te tauturu, ei rave ʻohipa i roto i te taiete. E tauturuhia teie taiete i te faito i 60,000 tae atu 100,000 farāne. E faʻaʻōhie ʻoia i te tihepuraʻa o teie taʻata e ani nei i te ʻohipa. Il y a des dispositifs. ʻIa au te SEFI, 60 tae atu 70 i niʻa i te hānere o te tāpura faufaʻa hau atu 5 miria farāne a te pū ʻohipa, mea faʻataʻahia nō te mau parau faʻaau tauturu, e tē vai nei te ʻohipa i te fenua nei. 7000 offres d'emploi. 7000 tiʻaraʻa ʻohipa ʻāpī haruharuhia i te SEFI. E ʻere teie anaʻe te mau tiʻaraʻa ʻohipa ʻāpī i niʻa i te mātete nō te ʻohipa. E te tahi pae, tē vai nei 30,000 rahiraʻa taʻata e ʻimi nei i te ʻohipa. 2500 anaʻe tē tītau roa i te mau tiʻaraʻa ʻohipa. Tei niʻa tō mātou tiʻaturiraʻa ia rātou. E mai te mea noa atu, ʻaita teie taʻata ʻimi ʻohipa ineine, e ʻāpeʻehia ʻoia i te pū a te SEFI, i niʻa i te mau haʻapiʻiraʻa tiʻaturi, nō te tītau i muri mai i te parau faʻaau tiʻa mā. ʻAita te mau ʻoire i tuʻuhia i te hiti. E ʻāpeʻe rātou, ʻāpitihia mai te mau tāʻatiraʻa i te mau tiʻapā. Nā te mau tiʻapā e ʻōpere i tō rātou mau ʻite i te mau taiā, mau taureʻareʻa e ʻimi nei i te ʻohipa, i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa nō te oraraʻa ʻāmui. Nō te mau tāvana nō Faʻaʻā, ʻia tūraʻihia te taʻata, ʻia ʻimi te ora nā te mau motu. Teie fenua tō tātou, hōʻē aʻe rahiraʻa o ʻEuropa. Mai tātou hiʻo nei i Tahiti nei. Travailler avec vous. Te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e fānaʻo i te mau tauturu ʻohipa, e fāriʻihia rātou i te fare turutaʻa i roto i te ʻāfata a te mau rave ʻohipa. Terā mai, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, faʻatere hau, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai, ā. ʻIa ora na, Mata. ʻIte mai ra tāua i roto i terā tumu parau i faʻaineinehia mai Esther Paru Cordette nō tātou i teie pō, 60 i niʻa i te hānere terā tāpura faufaʻa, i roto i teie nei faʻanahoraʻa tiʻa mā, e aha te taʻa-ʻē-raʻa o terā faʻanahoraʻa tiʻa mā, e terā mau faʻaauraʻa CAE tā tātou i ora noa nei i terā mau tau? ʻIa ora na Mata, māuruuru maitaʻi tō tāua fārereiraʻa i teie nei pō. E te taʻa-ʻē-raʻa rahi roa i roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te tiʻaturiraʻa ia i niʻa i tō tātou nūnaʻa, ʻeiaha e faʻariro iāna i tāparu noa, e ʻāpeʻe atoʻa iāna i niʻa i tāna ʻimiraʻa i te hōʻē ʻohipa, e tiʻaturi atoʻa i niʻa i te mau faufaʻa e vai ra i roto i tō tātou fenua, te nātura e te hīroʻa tumu o tō tātou nūnaʻa. Terā te fā mātāmua i niuhia ai teie nei mau faʻanahoraʻa i niʻa i terā mau faufaʻa rahi, te taʻata, te nātura e te hīroʻa tumu. Teie nei, te fā teie nei mau faʻanahoraʻa, te faʻatupuraʻa ia te ʻohipa i te ʻohipa pāpū, e te ʻohipa tāʻotiʻa ʻore, ā? Terā paʻi faʻaauraʻa tāʻotiʻa ʻore, CDI. Terā te faʻanahoraʻa tā mātou i tuʻu roa i mua, e tā mātou e faʻaʻōhie, ʻia tihepuhia hoʻi paʻi te taʻata, e ʻia ʻanaʻanatae te mau taiʻete nō te tihepu mai i teie nei te mau taʻata, e ʻua tātaʻituruhia te tauturu e noaʻa mai i te mau fatu taiʻete nō te tihepuraʻa i te hōʻē taʻata. Terā ia. Mahana mātāmua nō ʻAtopa terā faʻanahoraʻa, ʻua haʻamata, toru ʻāvaʻe e toe ra i mua ia tāua, ʻua haʻamata te taʻata e haere mai, e tāpaʻo nō terā nā faʻaauraʻa. ʻAita, te mea e haʻamata ananahi, te parau hoʻi ia nō te mau faʻaauraʻa tāʻotiʻa ʻore, contrat indéterminé, e haʻamata i teie nei mahana mātāmua nō ʻAtopa. Teie nei, i roto terā faʻanahoraʻa PIAC, parauhia paʻi nō te mau tiʻapā, e te mau taiʻa, nō te mau motu, nō te mau motu i ātea i Tahiti, e nō te mau ʻoire, e te mau tāʻatiraʻa, ʻua faʻataehia te hōʻē piʻiraʻa, nō te faʻatae mai te mau ʻōpuaraʻa tā rātou e hinaʻaro ra e faʻatupu i roto tō rātou mau ʻoire, e ʻua tae mai e 150 ʻōpuaraʻa tā mātou e hiʻopoʻa teie nei mahana piti, nō te māʻiti te mau ʻōpuaraʻa, e tiʻahia hoʻi ʻia faʻaʻohipa, e ʻia faʻataʻahia te mau taʻata e faʻatupu i te mau ʻohipa i roto tō rātou i te mau ʻoire. Faʻaterehau, tē faʻaara atoʻa atu ra vau iā ʻoe i te parau ʻāpī, te mea ʻua ruru atoʻa tō te mau mero o te pū tiʻarau i teie hepetoma nei te CESEC, faʻaroʻohia te manaʻo mai roto mai i te mau pupu a te mau fatu ʻohipa i te nā ʻōraʻa ē, matahiti 2009 rātou, te rahiraʻa o te mau taiete, faʻaitiraʻa i te tihepu i te mau rave ʻohipa, mea au aʻe nā rātou e ani te feiā pātana. Terā faʻanahoraʻa tiʻa mā, ʻaita ʻōna e haʻafifihia? ʻAita roa atu, nā mua nehenehe roa e haʻamāuruuru i te mau mero o tā tātou pū tiʻarau, nō teie nei tumu parau tā rātou i rave maitaʻi, e ʻaita, tō mātou manaʻo, e te mea tē tauturuhia ra te mau fatu taiete nō te tihepu i te mau taʻata, e ʻanaʻanatae ia rātou. Te mea terā te tahi tumu rātou i ʻore ai e tihepu i te taʻata, mea au aʻe nā rātou e rave mai te mau taʻata pātana, te mea e moni rahi tō te ʻohipa, nō te ʻaufauraʻa i te hōʻē taʻata e te ʻaufau atoʻa i te CPS nō teie nei ʻohipa. Teie nei, tē vai ra te tahi mau faʻatureraʻa i tītauhia e taui, tā mātou ia i ʻapo maitaʻi mai, te mea ʻua faʻatae mai rātou i te mau, e 22 ʻōpuaraʻa tā rātou e hinaʻaro ra ʻia faʻaʻohipahia. Teie nei, e ʻere teie nei tumu e maraʻa noa i te hōʻē faʻatere hau. E ʻōpuaraʻa ʻāmui teie e te faʻatere hau o te faʻahoturaʻa i tō tātou fenua, e te parau o te tute, e te parau, e te faʻatere hau atoʻa o te pae o te ea, te mea nāna e amo ra tā tātou ʻāfata tōtiare. E rave ʻāmui ia mātou nō te faʻatupuraʻa i teie nei mau ʻōpuaraʻa tā te CESEC i faʻatae mai. Faʻanahoraʻa, faʻatere hau, teie nā ʻāvaʻe haere atu ra i mua ia tāua, nā ʻāvaʻe e toru, hope atu ai te matahiti, e hia faʻaauraʻa o tā ʻoutou i tāpaʻo, e hia tuhaʻa moni tei faʻataʻahia nō terā nā ʻāvaʻe e toru, huri atu e tāua i te matahiti 2025. E toru noa ʻāvaʻe teie nei e toe ra nō teie nei matahiti, ʻua faʻataʻahia e 600 mirioni nō teie nei hopeʻaraʻa matahiti, e 2300 faʻaauraʻa, roto ānei te mau faʻaauraʻa tāʻotiʻa ʻore, ʻaore rā te mau parau haʻapiʻipiʻiraʻa stage, e nō teie matahiti i mua, e 3 miria tiʻahapa tei faʻataʻahia nō te mau faʻanahoraʻa ʻāpī, e ʻua tae roa paha e 4000 faʻaauraʻa, e tā mātou e ʻōpua ra teie nei, e ʻōpuaraʻa noa teie, e hiʻo ia mātou, nā hea te mau feiā, te mau fatu taiete, e te mau taʻata ʻimi ra te ʻohipa, nā hea rātou e ʻapo mai ai teie nei mau faʻanahoraʻa ʻāpī, e faʻatupu roa ai tā rātou mau ʻōpuaraʻa. Faʻatere hau, māuruuru maitaʻi i te haereraʻa mai i teie pō, māuruuru atoʻa terā mau manaʻo ia tātou e poroʻi faʻaitoito i roto i te tāpura ʻohipa. Māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru Mata. Haere mai tātou hoʻi mai Papeʻete, ʻua faʻanaho atu te ʻoire i te mau faʻanahoraʻa i te hiti tai nō teie nei ʻoire pū, te auraʻa nō te hōʻē roaraʻa e 5 hora, ʻua riro te tuhaʻa porōmu ei vāhi hahaereraʻa, vāhi haʻutiraʻa nā te mau tamariʻi e te mau ʻutuāfare, i rotopū ia rātou i teie avatea nei tō tātou nā papaʻi veʻa rarahu maha, e ʻo Laure Philibert. Te hāmaniraʻa monoʻi, te tuiraʻa hei upoʻo, te pēniraʻa pāreu, te tahi teie o te mau ʻite tā teie mau metua i te pū Tahiti Rātere i tuʻu mai ai i mua i te nahoʻa, noa atu ā ia te faʻahanahanaraʻa o te manihini i te mahana pae ra. Nō te mea ʻua ʻite tātou, te pū Tahiti Tourisme i teie nei, ʻua ʻio i roto te hōʻē faʻanahoraʻa, nehenehe parau, ʻāmui i te mau faʻanahoraʻa, ʻōpuaraʻa nā niʻa i te parau o te hiroʻa tumu, peu tumu, e te ʻāru tahi māreva atoʻa, ʻua ʻio atoʻa i roto, nō te mea e parauhia e nā roto i te reo mātou maitaʻi, le tourisme durable. ʻĀreʻa i te purōmu o teie hiti tai nei, ʻua riro ei vāhi hahaereraʻa, haʻutiraʻa, faʻaheʻeraʻa, e taʻahiraʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi, nā teie mau tamariʻi e tō rātou mau ʻutuāfare. E, ʻua ʻāmui mau nō te faʻaʻoaʻoa tāʻu mau metua e te mau tamariʻi, ʻua haere te mau tamariʻi nā ʻō ʻori haere atu, e mea nā te, nō tātou pauroa, e ʻere atoʻa nō te tamariʻi noa, nō te taʻata paʻari atoʻa, e mea maitaʻi te faʻanahohia nā te ʻoire o Papeʻete. Tāmarū tino, nō ʻori haere, nō faʻaʻite tamariʻi haere noa, haere nā rāpae. Haere faʻaʻori haere parau tamariʻi, haere mai faʻanaho ia rāua. Tāna, māua nō te mahana. E 5 hora te maoro teie mau faʻanahonahoraʻa, riro faʻahou ai teie purōmu ei vāhi tereraʻa pereʻoʻo maha e piti huira. Terā mai hoʻi, māhau tātou ʻa fāriʻi mai i te piti o tā tātou manihini nō teie pō tuhaʻa, ʻia oti ia te parau atoʻa ra o te vahine, te tāne, te roaraʻa o teie ʻāvaʻe ʻātopa, hope atu ra te ʻāvaʻe, te pāteo atu ra tātou i roto i te ʻāvaʻe ʻātopa, ʻāvaʻe haʻamāramaramaraʻa hoʻi tō tātou nūnaʻa i te māriri ʻaitaʻata, e te māriri ʻaititi, teie atoʻa hepetoma nei i te ʻāpoʻoraʻa rahi, rau atoʻa te mau faʻanahoraʻa o tē tāpaʻohia i reira, i raro aʻe i te taupeʻe o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻaita hoʻi i teie nei tītauraʻa mai roto mai i teie nei pū māriri ʻaitaʻata, ʻāpiti atoʻahia mai i te matahiti nei, e teie nei tāʻatiraʻa Amazon Tuhaʻa Pacific, tā tātou e fāriʻi ra i te piti o tā tātou manihini nō teie nei pō, Ludmila Tāpeʻa, mero hanahana i roto i teie nei tāʻatiraʻa. ʻIa ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na Mata, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie pō. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa, mai te 30 o te ʻāvaʻe tetepa, haere roa tāua i te 2 nō te ʻāvaʻe tetepa, 30 nō tetepa i te 2 nō ʻātopa, rau te mau faʻanahoraʻa o tā ʻoutou e hiʻo mai i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e aha mau na? E, te reira, nō te matahiti, nā te hōʻē hoa vahine i roʻohia i te maʻi, i faʻaineine mai i te tahi mau hōhoʻa, nō te mea tōna tōroʻa terā, te tahi mau hōhoʻa o te mau vahine i roʻohia i te maʻi māriri ʻaititi. E tupu te reira faʻaʻiteʻiteraʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ananahi e iritihia ai, ananahi pō, e tano te feiā te nūnaʻa e haere mai, i te mahana mātāmua, e te 2 nō ʻātopa nō te haere mai. E uiui, haere mai fārerei i te feiā i ʻō, nō te mea tē vai ra te tahi mau tuhaʻa i faʻanahohia mai nā te nūnaʻa, nō te uiuiraʻa ānei, ʻaore rā nō te faʻanehenehe ānei, nō te aha e faʻanehenehe ai, nō te aha e haere i ʻō terā taote, terā taote, terā taʻata, terā taʻata. I ʻō ia, te nūnaʻa e māramarama ai. Faʻaʻiteʻiteraʻa topahia te iʻoa ʻo ʻOromaʻi. Tano atu hoʻi te tumu parau. Te reira, terā iho ā te tumu parau, ʻoromaʻi i te mea ē, e maʻi iho ā teie, e faʻaʻoromaʻi iho ā tātou, mai te peu e hinaʻaro tātou ʻia maitaʻi noa atu tātou, ā? Terā iho ā. Ia ʻoutou e rohi nei i roto i teie nei tāʻatiraʻa, e aha tā ʻoutou hiʻoraʻa i te parau o te vahine, ʻaore rā te tāne, te taʻata i roto i te maʻi, mea ʻōhie e rātou i te haʻamatararaʻa i te fāriʻiraʻa, te haereraʻa e hiʻopoʻa ia rātou, i te ʻāpeʻeraʻa atoʻa ia rātou i te pae o te ea? E ʻere roa atu. E ʻere roa atu, mai te ʻōhie, te mea rā tāʻu e hinaʻaro ra e haʻapāpū, teie tāʻatiraʻa Amazon Pacific, i ʻō nei, ʻo tātou nei, i te mau motu nā te ara atoʻa, ʻua faʻanahohia nā te mau vahine noa. Te mau vahine noa te fāriʻihia e haere mai nō te mau uiuiraʻa e rau atu ā. Teie nei, nō te faʻahaereraʻa mai te mau vahine, ʻia parau, ʻia ʻite rātou ē, ʻua tupu terā maʻi ia rātou, e ʻere roa atu te mea ʻōhie. Teie nei rā, tē tauturu atoʻahia mai nei mātou e te mau taote nō te fare maʻi, nā rātou atoʻa e paraparau ia rātou, nō te mea ʻia maʻihia ʻoe, eʻita ʻoe e hinaʻaro faʻahou fārerei i te taʻata, hinaʻaro ʻoe e haere tāpuni, eʻita ʻoe e hinaʻaro e faʻaʻite i te taʻata ē, tē maʻihia ra ʻoe, nō te māuiui atoʻa, e nō te hepohepo, nō te vāhi ʻē roa tō ʻoe manaʻo i taua taime ra. Nō reira, ia mātou nei, tē tāmata nei mātou i te arataʻi. ʻIa arataʻi te mau māmā, i roto i te tau o te rapaʻauraʻa. E tano rātou e haere, e mai te peu tei te fare rātou, e tē fiori ra rātou i te fare, e tano rātou e haere mai i tā mātou pū, tā mātou i piʻi te fare, Tano rātou e haere mai, nō te tahi mau faʻanahoraʻa i faʻaineinehia nā te mau vahine, te mau mahana atoʻa, mai te monirē, tae atu te mahana pae. Teie nei terā pū tā ʻoutou te fare, ʻua riro ei ʻutuāfare nō te mau vahine, vāhi paraparauraʻa, vāhi hōroʻaraʻa i te manaʻo, tautururaʻa ia rātou, terā te tahi rāveʻa, mai roto mai ia ʻoutou, taʻa ʻē noa atu i te tuhaʻa a te taote, ʻaore rā te tuhaʻa iho a te vahine maʻi. E, ʻua riro taua fare ra ei vāhi fārereiraʻa. E ʻeiaha ʻoutou e manaʻo ē, e haere mai terā mau māmā i ʻō, nō te haere noa mai paraparau i niʻa i te maʻi, ʻaita. ʻUa rau te huru o te mau tumu parau e faʻahitihia i ʻō, mai te peu hinaʻaro te tahi vahine e haere mai haʻapiʻi i te nira i te ʻahu, tē vai atoʻa ra tēnā faʻanahoraʻa tā mātou e faʻaineine nei, ʻua rau te huru, te parau atoʻa nō te ʻahu, te parau atoʻa nō te tītī haʻavare ānei, tāpeʻa tītī ānei, te rouru haʻavare ānei, tē vai atoʻa ra i ʻō, e tano e haere mai, e tiʻi, e ʻia hope tā rātou faʻaʻohiparaʻa, faʻahoʻi mai ai, e tano atoʻa, e tē vai atoʻa ra te tahi mau ʻahu nō te haere i te fare maʻi, tē vai atoʻa ra te reira i te pū. Ananahi ʻua haʻamata, e aha te poroʻi, terā mau māmā e faʻaroʻo mai ra ia tāua i teie pō, te feiā ʻāpī atoʻa, mau tamāhine, mau taureʻa vahine. E, teie tāʻu poroʻi rahi roa. ʻIa ʻite noa atu ʻoutou māmā mā, te mau tamāhine, te mau māmā, ʻia ʻite noa atu ʻoutou te tahi tauiraʻa i niʻa i tō ʻoutou tino, i niʻa i te tītī ānei, ʻaore rā te tahi atu mau vāhi ʻē atu, ʻeiaha e haʻamarirau, ʻa haere atu e fāfā i te taote, nāna e haʻapāpū mai iā ʻoe, mai te peu tē maitaʻi noa ra ʻoe, ʻaore rā maʻa fifi riʻi tō ʻoe i taua taime ra, nō te mea, teie maʻi te māriri ʻaitaʻata. ʻOiʻoi ʻoe te rapaʻauhia, ʻoiʻoi atoʻa ʻoe te ora. Māuruuru maitaʻi Ludmila, te ʻāmuiraʻa mai i teie pō, ʻaita atu poroʻi, faʻaitoito maitaʻi. Māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru Mata. Terā mai hoʻi, hou tātou haere atu ai i te pae o te tūʻaro, nā mua roa i te fare ʻoire tātou nō Punaʻauia, mahana nō te ʻūrī, nō te ao nei, vai roto mai i teie faʻanahoraʻa i teie pō SICFA, faʻanaho ia nā inanahi nei, rau hoʻi te mau faʻanahoraʻa, taote ʻanimara, rau tiarataʻi ra i te mau ʻanimara, ʻua tāviri atoʻa mai tō tātou nei papaʻi veʻa Davidson Bennett, te mau pereʻoʻo nō te ʻatuʻatu i te tāmāraʻa i te mau ʻūrī, ʻo tā tātou e hiʻo mai. 24 matahiti i teie nei, tō Carole rohi-noa-raʻa i roto i teie tōroʻa, te ʻatuʻaturaʻa ia i te mau ʻanimara o te fare. ʻUa roaʻa ra iāna i teie mahana, i te haʻamau i tāna vāhi ʻohiparaʻa, i roto i teie pereʻoʻo utaraʻa taiaʻa. I roto i te pereʻoʻo, e rave vau i te mau ʻūrī 20 kiro te toiaha, ʻareʻa rā nō te mau ʻūrī hau atu i te 20 kiro, i roto ia te ʻāua vau e ʻatuʻatu ai iā rātou, tē vai ra hoʻi tāʻu mau ʻairaʻa māʻa taʻa ʻē nā rātou. Tē vai ra te ʻairaʻa māʻa nō te tāpūpūraʻa ia i te maiʻu, e te huruhuru, te vāhi tāmāraʻa, e hōpūraʻa, rau te materia, nō te ʻatuʻaturaʻa ia i tā ʻoutou mau ʻanimara. Tāpū te maiʻu, tāmā te tariʻa, te manimani ʻāvae ānei, e tāmā maitaʻi te ʻūrī, terā te ʻohipa mātāmua tāʻu e rave i niʻa i te mau ʻūrī, i te pae o te tāpūraʻa huruhuru, e tāpū vau i te huruhuru nā mua roa, hou ʻa pāpū atu ai i te ʻūrī, faʻahapū roa atu ai i te ʻanimara, tei te huru tāʻu e tāpūraʻa, e te huru atoʻa o te ʻūrī. Tē vai ra iho ā te tahi vāhi, tei feruri maitaʻihia nō te mau pāmu pape, te faʻaruʻeraʻa pape viʻiviʻi, i te pae o te uira, nā te tahi putu uira e faʻaʻama i te mōrī i roto i taua pereʻoʻo ra. Tāʻu fā, te ʻāfaʻiraʻa ia i te huru faʻanahoraʻa i roto roa i te mau ʻutuāfare, ʻia hiʻo mai ʻoutou, mai te mea rā e 10 ʻūrī tā ʻoutou, e nehenehe tāʻu e haʻapaʻo i te ʻūrī tātaʻitahi, i roto i te pereʻoʻo, ʻaita e taputōraʻa ʻūrī i te noaʻa, e te vāhi faʻahiahia atoʻa ra, ʻaita e uira tāʻu e faʻaʻohipa nō te pāmuraʻa te pape, te mōrī e te vāhi faʻaruʻeraʻa pape viʻiviʻi, nā te mau putu uira ia e faʻatere i te mau mātini. E tere te Fashion Dog Tahiti Mobile i roto roa i tā ʻoutou nei mau ʻāua fare, nō te ʻatuʻatu maitaʻiraʻa ia i tā ʻoutou nei mau ʻūrī, ʻaore rā te mīmī, mai Tahiti, haere atu ia i Moʻorea. Rā mai, nō tā tātou mau ʻanimara, hou tātou ʻa taʻa ʻē atu ai tā tātou ʻapi tūʻaro te Moetai Fataua, 40 tiʻahapa rahiraʻa momotoraʻa, faʻanahohia i nā pō nei, haere atu ā tātou i Mataia, nō te toruraʻa o te taime teie vaʻa nō te ora, nā te mau hau Piritaina e te mau taureʻa, terā mai te mau tātararaʻa. E vaʻu hoeraʻa faʻanahohia nō te toruraʻa o te vaʻa nō te ora arataʻihia e Mataia Hoe. Hoeraʻa nā te mau hau Piritaina, tamāhine, tamaroa e tae atu i te taureʻa. Hoeraʻa maha e 7 kirometera. Mai tō Billy Tupeʻa faʻanaho mātāmuaraʻa e tae mai i teie mahana. ʻAita atu e tautoʻoraʻa te ārairaʻa i te rāʻau taʻero i pīhaʻi i te mau tamariʻi. E faʻaea, e fiu, faʻaara noa, faʻaara noa, faʻaara noa. Roto tā mātou pupu, Hōʻē taime, ʻaore piti taime tō te ʻāvaʻe, e faʻaara hoʻi mātou, tātara mai ʻo terā tumu parau nō te faʻaʻiteraʻa i te mau tamariʻi, e ʻere mea maitaʻi terā nō te parau nō te tūʻaro. Aupuru roto i te tūʻaro, e aupuru atoʻa roto i te arataʻiraʻa o te oraraʻa, terā hoʻi ia e tātara teie mau ʻavaʻava tae roa o teie mau ʻohipa haʻapaʻoraʻa ʻore e tupu nei roto i te uʻi ʻāpī. Māuruuru maitaʻi nō te ʻōpuaraʻa te vaʻa o te ora. Nō te mea, te vaʻa tō tātou fauraʻo terā, te fauraʻo terā o te nūnaʻa. ʻIa paʻuma tātou i niʻa i te vaʻa, ʻaita e ʻohipa ʻino e tupu i niʻa i teie vaʻa, te reira te hinaʻarohia. I teie matahiti i muri nei te ʻōpuaraʻa Mataia Vaʻa. Haʻamaitaʻi atu ā nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa tiʻa o te vaʻa nō te ora. Piti tuhaʻa teie ʻāruʻi Muay Thai, nā te mau tamariʻi e taureʻa, mai te 7 e tae atu i te 18 o te matahiti, hau i te 40 rahiraʻa motoraʻa. Haere mai ai nā motoraʻa faufaʻa, fāito i raro mai te 70 kiro, te heiariʻi Tehiʻura nō Team Arupa, te upoʻotiʻa i niʻa ia Kylian Ponfa, nō te pupu Tini Thai Boxing. ʻĀreʻa nō te fāito teiaha, ʻua hoʻi te rē ia Raʻimoana Tua Teinauri, nō Tini Thai Boxing, tei faʻaau ia Kevin Tehiva, nō te pupu Arupa. Terā mai, i niʻa i teie nei tumu parau hope roa tā tātou veʻa Tahiti faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō te hopeʻa hepetoma nei, a roto maʻa Temeti, tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, ananahi pō te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī, tā tātou veʻa Tahiti haʻapaʻohia mai Vaitiare Nauta nō ʻō nei, fāriʻi mai ia te tāpaʻo nō te aroha parahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.